Gendanabani shiangasikaru negastiru ni ugandala diuji bisendala nuijilayu nela kuijila nuranu Gendanabani shiangasikaru negastiru ni ugandala giranu napanu shigatinu niranu sabinuraba Gunashili sikaranashika begubicha nenisagie. Gunashili sikaranashika bedicha kayale gasi. Kadikwesus tigiruti girani zanda chulachu negana shiunda ni gijilayudi girani guleneuni. Natalia Toledo, la voz de la flor en zapoteco. Mi lengua materna es el diyazá. Diya, palabra, y za, nube. Yo hablo nube. Yo nací en mi casa con una partera e inmediatamente que naces todo, lo primero que escuché fue el zapoteco. Porque mi abuela, mi mamá, todas las señoras que estaban ahí reunidas, pues muchas de ellas eran monolingües y se comunicaban únicamente en zapoteco. Camina con altivez, digna y atrevida, portadora de la tradición zapoteca, con mirada temeraria y retadora. El aire susurra su nombre y ella escucha atenta el llamado de las nubes. Es mujer juchiteca, con alma festiva, con vistoso atuendo. Es mujer que dibuja, que esculpe, que pinta, que forja con barro y tinta voces y cantos. Palabras fuertes, palabras que cantan, palabras que recuerdan. Ella es Natalia, que con su poesía regala olores y sabores, que recuerda las voces de las mujeres que le heredaron fortaleza. La mujer que dibuja palabras en el cielo, que recuerda con amor y nostalgia a Olga y doña Florencia, a doña Tacha y doña Hermila. Juchiteca en esencia y de corazón. Ella es Natalia Toledo. Cuando empezaba yo a escribir, pues yo no hay una escuela, ¿no?, donde yo pudiera aprender cómo se escribe mi lengua. Yo fui alfabetizada en español. Entonces, cuando quise escribirlo, me encontré con algunas dificultades que en el camino fui resolviendo, porque ya existían estos escritores, porque existen un alfabeto desde el 56 que hizo Velma Piquet. Entonces, caminé por ahí y ahorita pues ya lo domino, digamos. Eso tiene que ver para que yo me convirtiera en poeta, porque tuve que escucharme. Todo mi ruido interior, todas las cosas que yo tenía en la cabeza, pues me puse a platicar conmigo. Hubo quien probó el mosto de tu piel. Te caminó de la cabeza a los pies sin abrir los ojos para no descubrir el resplandor del sol. Hubo quien solo pellizcó la comida y no quiso beber el chocolate de los compadres y el pozol de semilla de mamey. Hubo quien colgó en la puerta de tu casa
una olla rota y no quiso pagar la fiesta. No supieron los tontos que una flor caída al suelo sigue siendo flor hasta su muerte. Todo eso que le estamos dando la espalda, porque realmente ahí ves lo que allá bordaban, lo que ya tejían, esas esculturas, ya quisiera cualquier escultor de este tiempo hacer una de esas. Y ese registro que tiene el INA es un patrimonio de todos los mexicanos que debemos siempre resguardar. Pero la primera lengua que se escribe en América es el zapoteco y hay piedras, ¿no? Hay en Mitla, en San José el Mogote, en donde los primeros indicios de escritura existieron ahí. Entonces, bueno, yo creo, y al mismo tiempo los zapotecas retomaron la escritura en poesía, hicieron un periódico que se llamaba Nesa. Más tarde el maestro Toledo hizo una edición facsímil de eso y es una belleza porque contiene mucho de las cosas que somos. Y también, bueno, Andrés Enestrosa, que es el primero que escribe Los hombres que dispersó la danza, ¿no? Y ahí pone mitos zapotecas en un libro. Actualmente se hablan 68, son 11 familias lingüísticas y más de la mitad está en riesgo. Por cada viejo que muere y nace un niño o nacen dos, ya no existe el viejo que podría transmitir la cultura, la lengua, porque una lengua no nada más es aprender un idioma, sino todo lo que se nombra en ese idioma y también toda la cultura, la música, la vestimenta, los códigos, qué comemos, de qué nos reímos, cómo nos enterramos, cómo es que se hace uno que proviene de una cultura tan antigua y al mismo tiempo ser de este tiempo. Yo soy tu negro santo, diles que yo soy tu negro santo, yo soy La casa de Olga. Péndulos de hilo. Habitaron el patio de mi infancia. Agujas de madera cruzan el algodón incierto de esos días. Una mujer indómita bordaba el terciopelo negro de la espera. De sus manos surgía un manojo de formas para los telares que tiñen su anochecido oficio. Dormíamos colgados bajo un pochote marino. Las fotos del pintor de pelo largo, un baúl lleno de tiempo, una llave enorme y miles de hamacas eran mi casa. El tálamo de Olga siempre fue el lugar de los colores. Riundandaglia, Runi bangurizara gurinya vida, ne quana nasci vitosha amiga candida. Runi girayo deja ne guja vassoji nyagu ya neka. Runi lindana tego kasluna ne luagi civiga acqua ilige. Runi kashiga getta vito palugna, dani kagenda shela ragagetu kachagana. Runi kajivi sigucci guvija gichaike. Ne ora cucite rucciundo a luvi che sciunesce lo si di ghiacci. L'unica bandabia anighi di queio. Ne ora biladi capirà che la lumeja vidò. L'unità biseni sa schisci. L'unica iaga capie che dani chissà Se wa pilsintli kine kiki pias se kosti tlankoch. Se wa pilsintli Lengua de tierra. chichiti tlankoch.